Helo, Mr Rhys Jones ydw i, a rwy'n dysgu Seicoleg lefel A yn Ysgol Penmyrddin. Mae'n amlwg ta'r lle cyntaf dylen ni ddechrau yw ystyried beth yw Seicoleg, gan mae'n debygol nad yw llawer ohonoch chi wedi dod ar draws o'r blaen. Yn syml, astudiaeth o ymddygiad pobl gan defnyddio egwyddorion gwyddoniaeth yw Seicoleg. Y gwir yw, mae'r diffiniad llawer mwy cymhleth, gan fod Seicoleg yn ystyried ymddygiad pobl, ac felly mae unrhyw ymddygiad rydych chi'n dangos o ddydd i ddydd o ddiddordeb seicolegydd. Rydw i wedi nodi rhai esiamplau o ymddygiadau sydd wedi cael ei ymchwilio a esbonio gan seicoleg fan hyn, ond y gwir yw gall y rhestr yma fod llawer yn fwy. Bydd y seicolegydd enghraifft yn ceisio esbonio pam mae rhai unigolion yn fwy tebygol i fod yn fwy ymysodol nag rhai eraill, neu eisiau datblygu triniaeth i wella unigolion sy'n dioddef o iselder neu bryder. Diolch i chi. Rydw i eisiau chi edrych ar y delwedd sydd ar y sgrin nawr. Edrych y phoeni, mae e fod allan o ffocws. Rydw i eisiau chi barhau edrych ar y ddelwedd heb blinco neu symud eich llyged yn ormodol os yn bosib. Ar ôl ychydig eiliadau, dylai rhywbeth od iawn ddigwydd, ac rwy'n addo i chi, dim twll ar y fideo yw hwn. Beth ddylai chi weld yn digwydd yw bod y delwedd yn diflannu o'ch golwg yn araf iawn gan adael sgrin lwyd. Os symudwch eich llyged, bydd y delwedd yn dod nôl eto. Enw ar yr effaith yma yw Troxler's fading. Esiampl o'r ffordd rydym yn canfod gwybodaeth yn yr amgylchedd. Yn yr achos hwn, canfyddiad gweledol sy'n cael ei effeithio. Mae'r effaith yma yn digwydd gan fod ein ymennydd yn aml yn dechrau anwybyddu ysgogiadau sydd ddim yn newid, sef yn yr achos yma y delwedd sydd ddim yn symud. Pan mae hyn yn digwydd, mae'r wybodaeth yma yn diflannu nes bod ein llygad yn symud eto. Mae'r dewis adethol o'r wybodaeth yma i ganfod yn bwysig, gan fod llawer o wybodaeth yn cael ei chanfod gan ein corff pob eiliad. Os byddwn ni'n talu sylw i bopeth, byddai'n anodd iawn i ymdopi. Er enghraifft, ydych chi'n mynd trwy eich diwrnod yn ymwybodol o deimlad eich dillad ar eich croen? Nac ydych. Gan nad yw'r ysgogiad yma yn newid yn aml, ac felly mae eich ymennydd yn dechrau ei anwybyddu. Dyma strwythur cyffredinol y cwrs ar draws y 2 flynedd. Mae'r cwrs cyfan wedi ei rhannu mewn i 4 uned, a bydd uned 1 a 2 yn cael ei asesu ar ddiwedd blwyddyn 12, a bydd uned 3 a 4 yn cael ei asesu ar ddiwedd blwyddyn 13. Y pwynt pwysig i nodi fan hyn yw bod pob uned yn cael ei asesu trwy arholiad. Rydw i'n mynd i ganolbwyntio ar y fwyaf ar trafod cynnwys gwaith blwyddyn 12 a thrafod yn fras cynnwys blwyddyn 13. Yn yr uned gyntaf, rydym yn mynd i astudio 5 ymagwedd fwyaf dylanwadol o fewn seicoleg. Yn wahanol iawn i'r gwyddorau eraill, nid oes un ffordd benodol o esbonio ymddygiad pobl. Er enghraifft, byddai pob biolegwr yn cytuno damcaniaeth esblygiad a rôl DNA yw'r ffordd gorau o esbonio prosesau pob peth byw. Yn debyg, byddai cymegwyr yn dilyn y ddamcaniaeth atomig i esbonio'r byd o'n hamgylch. Nid yw seicoleg fel hyn, gan fod sawl ffordd o geisio esbonio ymddygiad pobl, a dyma beth yw ymagwedd. Felly, byddai seicolegwr biolegol yn ceisio esbonio ymddygiad ar sail sut mae ardaloedd gwahanol yr ymennydd wedi swyddogaethu i ymddygiadau gwahanol, ble byddai seicolegydd ymddygiadol yn ceisio esbonio ymddygiad trwy dybio bod pob ymddygiad wedi cael ei ddysgu oherwydd rhyngweithiau gyda'r amgylchfyd. Tra'n astudio'r ymagweddau yma, dyma rhai o'r cwestiynau byddwn ni yn ei hystyried. Mae rhai seicolegwyr wedi ceisio esbonio pan mae rhai unigolion yn medru ymddwyn mewn ffordd digon ymysodol i ladd unigolyn arall trwy weld os oes unrhyw wahaniaeth nodweddiadol yn weithred ymennydd yr unigolion yma. Mae seicolegwyr hefyd wedi herio'r syniad bod ein cofiadau ni yn rhai manwl a chywir gan fod hi'n bosib newid canfyddiad ni o ddigwyddiad trwy ddim ond defnyddio un gair. Fel rydw i eisoes wedi nodi, mae seicoleg yn anelu i ddefnyddio egwyddorion gwyddonol i ymchwilio ac esbonio ymddygiadau pobl. Mae'n dilyn felly bod rhaid i chi fod yn gyfarwydd gyda'r egwyddorion yma. Bydd yr uned yma yn cyflwyno i chi'r prif faterion sydd yn rhaid ystyried wrth gynllunio ymchwil i sicrhau ein bod yn dilyn canllawiau egwyddorion gwyddonol. Bydd disgwyl i chi fedru cymhwyso'r syniadau a'i thrafod yn gyd-destun senarios nofel sy'n cael ei chyflwyno mewn arholiad. Yn ystod yr uned yma, byddwn nhw'n gweld y pwysigrwydd o ceisio sicrhau sampl o gyfranogwyr sydd mor debyg a phosib i'r poblogaeth eang. Hefyd, sut allwn ni sicrhau bod perthynas achos ac effaith rhwng ymddygiad a rhyw ffactor o dan sylw, er enghraifft, gwybod bod triniaeth seicolegol wir yn achosi gwelliad mewn iselder. Yn olaf, byddwn nhw'n edrych ar pwysigrwydd defnyddio mathemateg i wneud dadansoddiad dilys o unrhyw ddata sydd wedi cael ei gasglu. Yn yr ail flwyddyn, byddwch yn astudio 3 o'r 6 ymddygiad sy'n cael ei ddangos ar y sleid yma. Byddwch hefyd yn cael cyfle i gynllunio a gweithredu ar astudiaeth seicolegol eich hun. Mae seicoleg yn bwnc hyblyg iawn gan ei fod yn delio gyda ymddygiadau pobl, ac felly mae'n medru cael ei gymhwyso i ymrediad eang o yrfaoedd.
enghraifft, ydych chi byth wedi sylweddoli bod nwyddau ddydd i ddydd fel llath a bara yn aml yng nghefn archfarchnadoedd? Pam felly? Wel, mae seicolegwyr wedi darganfod bod unigolion yn aml yn mynd I siop dim ond I brynu'r nwyddau hanfodol yma, ond yn debygol o rhoi mewn I temtasiwn a prynu mwy dim ond achos bod wedi gweld yr eitem. Dyma seicoleg ar waith yn y byd adwerthu. Gan bod y nifer helaeth o ddisgyblion heb cael unrhyw brofiad o seicoleg eto, nid oes unrhyw gyfynion mynediad penodol. Hyn, rhaid nodi bod y cwrs yn un heriol ac yn cyflwyno nifer o gysyniadau newydd, ac felly mae rhai cael agwedd bositif I waith cyson. Hefyd, gan bod cysylltiad I rhai pynciau arall, rwy'n aml yn cynghori bod disgyblion yn medru dangos dealltwriaeth da o wyddoniaeth a mathemateg. Mae gradd da yn Gymraeg yn defnyddiol hefyd, gan bod disgwyl I chi mynegu syniadau'n glir yn aml ar ffyrdd traethawd. Rwy'n gobeithio bod y cyflwyniad yma wedi rhoi rhywfaint o flas I chi o'r cwrs lefel A. Rwy'n edrych ymlaen I gwrdd â chi gyd y flwyddyn nesaf.